Current muno sitigawa maswiti hayi tilibe so chofira timanena kuti nchofira kuti ngati polibe madzi muno maswiti angapezeke ezo ngati mulibe madzi muno guys madzuka bwanji konse kumene muli pano pa Malawian Cameras timakunyadilani kuposa komanso kukufunirani zabwino kaya mukhala wa DPP kaya mukhala wa MCP wa UTF wa UTM kaya mukhala wina aliyense koma zomwe zimuli munthu komanso mumapezeka pano mumapanga support komanso ena onse amene sali pano amene tinakumanapo komanso amene sitinakumanepo inuyo ndithu Mulungu azikutetezerani azikupasani zabwino zonse. Then mafuna ndipange clarify ndilongosoleko chinthu chimodzi chimene actually mwina anthu ambiri sitichimvetsa. Anthu ambiri amene amamvetsetsa sometimes ndimaonanso kuti awa akundimvetsetsa. Koma anthu ena ambiri ochuluka sandimvetsetsa kuti munthu ameneyo makamaka ali pati. That's why mupeza kuti makomenti mupeza wina andinena ayiwe kadeti iweyo ativi anakupatsa ndalama iweyo basi makomenti ndithu zimapezeka zimenezozo andimina so sizachilendo somaziona wina abwera na wa MCP MCP akupatsa ndalama zonse zijazo sikuti kwambiri kwake mumtima mwenemo ndimakhala ndikuzitengera ndikumapya mtima ndikumati chifukwa chani anthu akupanga choncho chifukwa chinoti ineyo pandekha ndimadziwa vuto la omwe akuyankhulawo vuto la Amalawi ambiri ife ndilona kuti timakhatilibe balance sitibalansa zinthu timafuna kumeta kwerako kukhale komweko then kenako tiziona tizingopitilira kumene kuchako pamene kaonedwe kena kamakhala kuonera kuti iweyo ukungoona mungotengera ndi mmene zinthu zilili basi iweyo suli ndi mbali koma ukungoona mmene zinthu zilili komanso ukungolongosola zinthuzo mmene zilili. Then sometimes mopeza chonchi mopeza kwena zoti sometimes panova mmetha kulongosola mwina ndilongosola MCP cha basi zimene zolokazo ndizilongosola mu MCP muda guys pali izi sizikuyenda completely sizikuyenda and wina wakaganiza amene ndoti ndo wa DPP tsukira ndibwera ndilongosola mwina at least kapati kena kake zimene zili bwinobwino wina abwera amene ndo MCP ukadzaganiza choncho ulibe balance. Nthawi zina for example dziwa ndalongosola video ya dad 98% ndena kuti interview yawo inali bwino kwambiri NJ chani koma sizingatephere ndinachopa mapoint awiri atatu ona kuti pali point yoyambirira ikuza ndi my gen answer right kuti gen answer zona atata saka zoti gen answer ali ku DPP zona point yamba. Point number 2 DPP na also tingo zona sukuti ali innocent sukuti ndangelo angesa ata kunena kuti ineyo ifebe pali zinthu zakuti zinalakwikani zimene even Amalawi fit tinaona bas it's easy kungonena kuti kungovumeleza kana nkupepesa kuti kumabe nthawi tikatenga boma sikuti zimene zinthu zazionaso simuzazionaso zimene zitha tionetsetsa kuti zonse izi ka nduna chani zonsezi zizathe ndi mapoint onena kuti it's a fact ndi chilungamo pali maomena kuti facts don't care about your feelings. Chilungamo ma fact sasamala zimene mukumvera tikudzoza kuti yes pali strong feeling kuti data komano still timanena kuona kuti timapanga point out ma zinthu zina kuti izi chakuti simple nakamba nkhani kusana ndi magetsi kuti panopa chabonto mthaye MCP
koma magetsi akuti magetsi sako zima right. Ndi china chakenso chimene chabwino chimene ku MCP chilipo kwa pali zinthu zina zoti zolakwika. For example, hot current zilose alongosola kuti nzoti MCP akumatonesa ziri kukoza nzoti ziri kukoza ndi China aid. China inathandiza komanso ifeyo amalawi ife muli mosemo koma asanyadire ifuna kuti ndi misonkho ya ifeyo ya Malawi right. Video imene ndakambaso kalekale misonkho ya ifeyo ya Malawi kazikhala ngongole oweza aka makhaso a Malawi ndesuri nangabwe pachilungu kuti ndapanga zako tizisiyanitsa pakati pa ndale ndi chitukuko, tizisiyanitsa pakati pa chipani ndi malamulo. Ifeyo most of the time zinthu zimalekanika ifoti we worship politicians, timapembedza politicians anthu andale komanso zipani momoti tipembedzera mulolo chifukwa tingolekeza. That's why ndakambapo, that's why ifeyo timapembedza chipani chikangolowa chimakhala ndi mphamvu kuposa lamulo. That's why mopeza kuna kuti anthu amene amalamulira boma lina lililonse amakhala kuchokera kuseriko. Wanapesa? Chifukwa akapalamula kuseriko amadziwa kuti ndikangolowa chipani chimene chikulamulacho ndikhala safe. Chifukwa chipani chimakhala ndi mphamvu. Sangayambidwenso mlandu soyayi. Zimene zozo ndi zimene zimakhala zinthu zolakwika kwambiri. Lamulo likhale lamulo. Ukhala kuchipani cholamula koma akuimbe lamulo, akuimbe mlandu ngati unalakwitsa. Osatinso kuimba mlandu wake chifukwa zifukwa ngazima makamba ena acho tapanga ni fund ACB mukatenga kuti ndeno ine ndimapanga point out apa pali bwino apa palakwika kukha ku DPP kukha ku MCP then anthu mboza ife ngati munthu uyu ali mbali yathu. Guys, that zimene sizisintha the fact yona kuti munthu uyu kali bwino. Maso ndo pasana example ina dziwa ndapanga live ndonga sontawo 7 minutes dziwa ndapanga live imene jana ndapanga dzulo tiyankhwana makamba nkhani kuza ndatati komana after some hours pepa japo madakamva zonzoti munthu ucharuku ndi maliro. Why? Chifukwa chona kuti pamene timabwera kumene ali kucha munjira napeza kuti pali wina uko amabwera ndi game like ma fast then atigunda. Kuti gunda kucha kone kuti basi bwezi pali maliro. Komano titapanga check game inayo inapeza kone kuti mkati mucha muli maboro la mowa. And zimene zozo ineyo last time ndinapanga video yochemelera Osman Jomo ngakhale ndamuchemelera yes still ali ndi nzeru chan koma mbali imodzi sindikugwiza naye koma sindigwiza nayo. First of all, after that na polisi kwa fotokoza kuona kuti yayi ma breathalyzer amene amayezera anthu kuti waledzera kama sana ledzera asa oledzera sandesa galimoto kumimba mlandu iwaja anakanena kuti akulu iferu chimene akuti ma business amowa sakuyenda bwino chifoti anthu akuopa kumamowa chifoti amazozo la polisi kunsauko amapasa breathalyzer kuti hey tapanga ujena tukupanga check ngati wamamowa right. Tukupanga check iwe ngati wamamowa ndezi zimene zazo akuti sizabwino. Nde are you telling me abandeti completely I strongly disagree with Jomo ndazi ndinzake mayor of Blantyre ndogwiza nanu pa point yanu koma suri niyo ajome as Jomo kuli nendo ndikudaya nanu kaba ndogwiza pali mbali imodzi imene ndogwiza nanu mbali yokhozana ndi kutsutsa kuti apolisi kuletsa kuti apolisi aziyesa kuti driver wamomowa kabasana nkhani imene musayitsutse fa nkhani ndiona anthu akumamowa ngati timene tigonda ife muno wake anamamowa and kumbali ya ife thank God kuti palibe amene wamwalira only minor injuries
right? Koma vuto lake driver anamwamoa zimamveka zoti kuna I mean it was like the worst experience koma chiro kuona galimoto kubwera ku speed kuyesa kutawira osateka kungofika ngogunda panoba it's like guys bad experience ndipo napopo kumana kuti hayi osamaiza maujeni machana maiza anthu fa business yanthu amo amene business yanthu amo olosaende palibe vuto koma tiseve miyoyo yanthu pansewo chifukwa anthu oledzera awapangisa ngozi kwambiri. Ine ndazona dzulo after live nditapanga live mucha tagondidwa ndi munthu otamayendesa galimoto amowa and zimenezo after jomata yankho adinasana nazo koma still sikuti jomoyo ndikuti basi ndasana naye complete kuti basi koma mbali ina zabwinobwino jomo you understand mbali ina ndobwinobwino ndi timapanga disagree one side kuti mbali iyi sitinagwirizana guys chifukwa cha zakuti mbali iyi tikugwirizana simple. DPP mbali simunkachita bwino ino mwaye wala pompano kuti even bondeka ndo nantizimula kufuna kuphwanya mutu ma videos angana kuonesana papa alipo koma YouTube imaona zoti ya magazi bla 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 sa akozo aiga censorship mwana koma mwaye wala arangochoka ku DPP and that time analiso MP still MP koma atizimulidwa kwambiri ndi DPP ndaife sirudi manna kusudi madandi DPP sida nayo kuma bafuna kuona kuti mapoint ngaramena ajawo zimene zezo kuzungozi just speak out right para zinazo even ajina jomo mwewo sankavulisa anthu ma t-shirt sioncho koma jomo anapepesa ali pa interview kuti zimene zazodi sizinaliza bwino ankati kugwisa ntchito anthu andale. That's it. Timafuna choncho sitifuna zambiri vomerezani pepesani kaniata zimene makamba ife kuti nzoti simple adada nakanena kuti okay yes mukabine simulephera muna zina zake that's why iwo jana mkhaona kuti sikuti ngadzawina ali zimene akupanga yes koma ngati zimene zilipo zinalipo kupepesa ndikamapanga point out ma problems ma faults kuti pale voto lakuti guys zimakhala bwino fa lamulo lizikhala mphamvu kuposa anthu andale chifukwa makamapatsa mphamvu kwambiri anthu andale. That's why amalijira masuku pamutu. That's why amaphwanya malamulo amadzozoti wacha ali pamwamba pa lamulo. Simple. Amala tizindikira zimene zizi kuti lamulo lili pamwamba even pa president. Sipeti ziwa zimenezo mwana guys nani mango fund bangi clarify bana kuti guys sikuti pali vuto sikuti tikamapanga kuti pa guys apo pa vuto la kuti apa ndo refer kuti muneta ndalama kuchoka kwa MCP kabara ndalama kuchoka kwa DPP. That's why you guys are so confused because inaende ndimapentedwa ma pictures osiyana una MCP amene wa DPP ampasa ndalama wa DPP kuti amene MCP ampasa ndalama. That's it. Tifodi mwenda ndalogo. There guys, thank you so much. If anyone is learning kwambiri wage, it's just a pleasure. Kudi always you are there. Makaba na babo kulemba maganizwano. That's why in the comment section in Matseka. Mufado wana kudi antu maganizwano. Right? Kuma that's why nagona uduna yes. Ine I wish you well. Ali sign do follow Jibadwete. I sign do follow Ganizwe. I sign do follow Jisango. Koma, don't hurt each other. Osa uyu tisala winane, tisabangirane zibozoembo, tisabangirane zipongwe, tisabangirane muri musamere tingabangirane. Alright guys, thank you so much. If you want to learn kwambiri, ngati bana bagabara giga. Kuti muna kasidi na nkole bwino ndikuti mupeze malo muntima mwanumo kuti mutikhululukire.
Guys, siku labda. Yankule mawa sakoma kumandiabu. Kulibe dziko limesimama chituko cha misewu. Ine ndadutsa ku Zimbabwe ndikuendesa kuchokera ku South Africa. Nawo nakupanga misewu. Ndinacho ku South Africa ndimapita cha ku Bloemfontein akukoza misewu. Ku Zambia kupanga misewu. Kutanthauza kuti olotira chasanga Mr. Chinyakanyaka Phiri kukhala president. Mr. Wachana because misewu timapangira ndalama zimene 1 zimakhala za ngongole, 2 zimakhala misongo yake. So you can't score a mark pa mimba yopereka alamu yako. Uchita choti mimba iyi ndi afisi. Ndiye kumaka yambana ndi munthu amene wakuthandizirayo, kumaka limbana ndi munthu amene anakuthandiza kuti ukhale ndi mwana. Nkomata tiri muchoke pano. Akwera pachu. Ndiye ndi mafuna anene kuti chifano pano kupatwa hotcare ndi falangisi. Nzona. Kuti imene akulangiza niyo nyosa gwira. Zona. Imene isi gwira. Chimene si gwira nchonera kuti mapala makakawanda kone chanya ndi achipana. Taponyanso. Makaka mapala apawa. Ndi achipana. Pamene chiri kukochi nchaboma. Pamene popo ndiye mwaiponya. Munaona nzima ina amene amapita usikanisha wakapo. Usikanisha? Anapala kubapita kuchibwana anapala malaenda pochosa shawa kapo. Kuchela nditu basi. Avala shawa kapo. Avala shawa kapo? Kusinanga kupititsa zinthu pamene sizima ino khala choti. Ife okay. Atonse.